Seigneur. Et maintenant, s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui. Jérusalem, paix à tes tentes. Advienne de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Règne Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Règne Dieu de ma joie. Jésus a conduit sur la rue et l'a battue.
le mensonge à la bouche est bénisse, ô de ton immodice. Il serait moins qu'un souffle. N'allez pas vous fier à la violence, vous essoufflant dans la pile. Ô richesse, quand elle s'accroisse, n'arrachez pas votre cœur. Une fois Dieu a parlé, deux fois j'ai entendu. Ceci que la force est à Dieu, en toi Seigneur l'amour. Et ceci que tu perds toi, l'homme selon ses œuvres. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Psaume 62. Dieu, toi mon Dieu, je te cherche dès l'aurore. Mon âme a soif de toi. Après toi, longue et ma chair. Elle sèche les sans eau. Je veux te contempler au sanctuaire. Vois ta puissance et ta gloire. Meilleur que la vie, ton amour. Lève les mots dans les langes. Je veux te bénir en ma vie. À ton nom, élevez les mains. Festin qui rassasie mon âme. Joie. Je songe à toi sur ma couche. Au long des veilles, je médite sur toi. Toi qui fus mon secours, et je jubile à l'ombre de tes ailes. Mon âme se presse contre toi. Ta droite me sert de soutien. Mais ce qui pourchasse mon âme, qu'elle descende au profond de la terre, qu'on les livre au tranchant de l'épée, qu'ils deviennent la part de chacun. Et le roi se réjouira dans le Seigneur. Cantique des Proverbes, page 262. La sagesse a bâti sa maison,
elle a taillé ses sept colonnes. Elle a battu ses bêtes, préparé son vin. Elle a aussi dressé sa table. Elle a dépêché ses serviteurs, les condamnés partout dans la cité. Celui qui est simple, qui passe par ici, venez manger de mon pain, buvez du vin que j'ai préparé. Venez à moi et vous vivrez, marchez dans la voie de l'intelligence. Non, le sage, il deviendra plus sage encore, l'esprit de juste, il apportera son acquis. La cible de la sagesse, la crainte du Seigneur, la science des saints, voilà l'intelligence. Psaume 97. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révélé sa justesse. Se rappelons son amour et sa vérité. Les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur terre entière. Éclatez en cri de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments. Son peuple mort. Que les fleuves battent les mains, que les montagnes crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Moines et Moniales. Ta vocation passera nécessairement, comme pour Jésus et à sa suite, par l'écartèlement de la croix, à cause de ce double amour dont le rachat reste le prix du sang, jusqu'à ce que Dieu te donne de goûter en lui l'unité parfaite dans la diversité parfaite, au sein de son mystère d'amour trinitaire,
tu auras à garder le souvenir de la double exigence de la solitude et de la communion. Aie, moine, celui qui, séparé de tous, est uni à tous. Un mot résume le lieu vers où converge toute cette aventure de sainteté, le cœur. Où serait le trésor du moine, sinon au fond de son cœur? Au-dedans de toi, il est un lieu plus intime à toi que toi, où tu ne saurais même entrer sans la permission de celui qui l'habite déjà, mais dont tu ne peux trouver le chemin qu'au prix d'un long effort, qu'avec la lumière d'une grande pureté, qu'au terme d'un total dépouillement. C'est là où Dieu a mis l'étincelle du divin que tu portes en toi, l'image de son visage qui t'a fait à sa ressemblance, la source de l'eau vive qui peut jaillir en toi en vie éternelle. Dieu a fait ton cœur assez grand pour le contenir. Ton cœur contenant celui que l'univers ne contient pas est donc plus grand que l'univers. Au cœur de toi réside le Créateur du monde et avec lui le monde. Saisi, fasciné, ébloui par cette révélation, le moine met toute son énergie à descendre jusqu'au tréfonds de son cœur. Il sait que le vrai pèlerinage de l'homme est intérieur, qu'il est un lieu de son être où le commencement rejoint la fin, où l'éternité rejoint le temps, où une réalité immortelle est inscrite en lui dès avant la création du monde, pour survivre à jamais, sainte et immaculée, en présence du Père, dans l'amour. Il sait que la perle précieuse est cachée au milieu de ce champ et il s'en va tout joyeux, laissant tout afin de retourner ce champ. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jésus disait aux 12 apôtres : Sur votre route, proclamez que le royaume des cieux est tout proche. Guérissez les malades, ressuscitez les morts. Purifiez les lépreux, chassez les démons. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Ne vous procurez ni or, ni argent, ni petite monnaie pour en garder sur vous, ni sac pour la route, ni tunique de rechange, ni sandales, ni bâtons.
car le travailleur mérite sa nourriture. Dans chaque ville ou village où vous entrerez, informez-vous pour savoir qui est digne de vous accueillir et restez chez lui jusqu'à votre départ. En entrant dans la maison, saluez ceux qui l'habitent. Si cette maison en est digne, que votre paix vienne sur elle. Si elle n'en est pas digne, que votre paix retourne vers vous. Si l'on refuse de vous accueillir et d'écouter vos paroles, sortez de cette maison ou de cette ville, en secouant la poussière de vos pieds. Amen, je vous le dis, au jour du jugement, Sodome et Gomorre seront traités moins sévèrement que cette ville. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, il visite et rachète son peuple. Et nous suscite la force de salut dans les oreilles de son serviteur. Quand il a dit la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, souvenir de son alliance sainte. Servons jurés à notre Père Abraham de donner la franchir la traite et délivrer les mains oppresseurs. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. De la ténèbre qui gise dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs. Saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel.
nous a pris du Sauveur et selon son commandement nous osons dire. Notre Père, qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Dieu qui a relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.